Mga tugang, minalaog po kita ngunyan sa pinakaimportanteng semana kan buhay niyato nin pagtubod, kan satuyang buhay liturhikal sa simbahan, asin ini po an Semana Santa. Tolong bagay po ang gusto kong ihiras sa saindo sa satuyang paghurop-hurop kan Semana Santang ini. Tolong kabtang, ano po. An enot po na gusto kong imbitaran kamo paghurup-hurupan ta, iyo po an manongod sa misteryo na inaapod tang Misteryo Pascual, na iyo po an pinakasumaryo, an kabilogan kaining mga aldaw na satuyang linalaogan ngunyan an Semana Santa. Sa madaling pagtaram siguro po, an Misteryo Pascual, iyo po itong pagdusay ni Jesus kan saiyang sadiri duman sa krus, an saiyang pagkagadan, asin an saiyang pagkabuhay liwat. Dai ta po paglingawan na an misteryong ini dai nagtapos sa krus, kundi nagtatapos ini sa pagkabuhay liwat nin satong Kagurangnan. Kaya, nata ta nangyari ini? Ano an dahilan kun nata ta nagadan si Jesus sa krus, kun nata ta kaipuhan siyang magdusay kan saiyang sadiri? Siguro po, mahihiling ta ini kun babalikan ta an rason kan satuyang pagiging aki kan Dios, kan satuyang Kagurangnan na si Jesu-Cristo naging aki kan Dios. Ito pong pigsasabi niyatong enkarnasyon o an pagiging tawo kan Aki kan Dios. Sa Ebanghelyo ni Juan, sabi po duman, sa kapinonan an Tataramon, asin an Tataramon kaiba kan Dios, asin an Tataramon Dios. Asin ining Tataramon ini, sa pagpadagos niya po kan paghurup-hurop sa enot na kapitulo kan saiyang Ebanghelyo, sasabihon niya, asin an Tataramon nanitawo, asin nakisumaro sa sato. Pero nata ta naging tawo o nanitawo an Tataramon kan Dios? O an Tataramon kan Dios na ini na sinasabi ni San Juan sa saiyang Ebanghelyo, daing iba kundi si Jesu-Cristo. Siguro po, masasabotan ta ini kun nata ta naging tawo si Jesus, an Aki kan Dios, kun babalikan ta an kamugtakan kan tawo. Kamugtakan nin pagkadai, pagkaoripon, kamugtakan nin kagadanan. Bako po ini an orihinal na plano kan Dios. Kan linalang niya an tawo, linalang niya na maging arog sa saiya, kabaing ta ngani po, linalang kitang kabaing kan Dios. Kung gustong sabihon, kan linalang niya kita, linalang niya kitang dai nin kataposan an satong buhay. Makikisumaro kita sa saiyang kamurawayan, sa saiyang karahayan, sa saiyang pagkamoot, sa saiyang kagayonan. Asin ini, itinao niya sa sato duman sa Hardin kan Eden. Iyo po ini an orihinal na plano kan Dios. Alagad, tinalikodan ni kan tawo, kan nagpadagka siya sa tentasyon kan demonyo. Aram ta po yan, familiar kita kan istorya ni Adan asin Eva, an satong enot na mga magurang. Sa paagi kan istoryang ini, ipinasabot po sa satuya na an tawo nagkasala, nagtalikod sa pakikipagtipan niya sa Kagurangnan, kun kaya duminatong an kagadanan. Ta binayaan ta an ginikanan kan buhay, siyempre, nawara an buhay na ini, natapos. Alagad dai kita pinabayaan kan Kagurangnan. Duman po mismo sa hardin na idto, ipinangako niya ki Adan asin ki Eva, sa paagi kan pakihuron niya duman sa halas, na sabi niya, "Papag-iwalon ko an saimong banhi asin an banhi kan babae, rurunoton niya an saimong payo asin titikibon mo an saiyang buol." Sa tataramon pong ini, sinabi kan promesang ini nin Kagurangnan na dadaogon kan katanosan an demonyo, an karatan, asin ibabalik sa tawo an buhay na nawara niya. Mga tugang, sa paglihis kan panahon, nakipagtipan an Kagurangnan sa tawo tanganing otobon niya ining pangakong ini. Nakipagtipan siya ki Abraham, an enot na tawo na, segun sa satuyang tradisyon, an enot na tawong pinakihuronan nin Kagurangnan, nagpahayag an Dios ki Abraham. Pero itong pakikipagtipan na ito ni Abraham, natapos ito. Kaya nagkaigwa nin bagong tipan na ini nangyari sa panahon ni Noe, kan ini tinawan nin Kagurangnan kan balaog na sinda an mag-survive duman sa dilubyo na nagpara kan katawohan sa kinaban. Huli na ngani ta giraray nagkasala an tawo. Sa paagi kan tipan na ito, mga tugang, ipinahayag giraray kan mahal na Diyos an saiyang pagmangno, asin duman ngani sinabi niya, "Dai ko na gugunawon, dai ko na paparaon liwat an tawo sa ibabaw kan daga." Sa pakikipagtipan kan Diyos ki Abraham, an simbolo kaidto, iyo po an pagturi, an sirkunsisyon. Digdi sa pakikipagtipan ki Noe, an naging simbolo itong hablon dawani o an rainbow. Pero natapos na naman po ito asin nawara itong pakikipagtipan na ito. Sagkod na uminabot an panahon ni Moises, an bagong pakikipagtipan kan Diyos, na ipinahayag po ini duman sa Paskwa. Kaya ngani po ining misteryo Paskwal na ini, gikan ini duman sa Paskwa, itong paglihis kan Diyos kan gadanon niya an mga enot na mga aki, an mga panganay duman sa Ehipto. Narumduman ta man po an istoryang iyan. Asin duman, sa pakikipagtipan na ito kan mahal na Diyos, enot itinao niya ki Moises an 10 tugon na magiging giraray pagiromdom kan pakikipagtipan na ini. Pero an tunay na ekspresyon kan pagdusay kan Diyos kan pagliligtas niya, pakikipagtipan niya sa tawo, ito pong karnero na inatang ginadan asin an dugo ilinahid sa poste kan harong kan mga Israelita, tanganing paglihis kan anghel, dai ning sisay man sa saindang mga aki na panganay an magagadan, kundi itong mga panganay lang kan mga taga-Ehipto. Sa paglihis kan panahon, ini pong pakikipagtipan na ini nawara giraray, asin naging masumbikal an tawo. Pero dai kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Ipinangako niya sa paagi kan mga propetang nagsurunod, ki Isaias, ki Jeremias, ki Ezekiel, sabi niya, "Maabot an panahon, dadarahon ko, makikipagtipan ako sa sakong banwaan. Itatao ko sainda an bagong tipan, asin mamidbidan ninda ako, asin ako an saindang magiging Diyos, sinda an sakong magiging banwaan." Ini pong pangakong ini nin mahal na Diyos sa saiyang biniling banwaan, mauutob sa persona asin sa buhay, sa pagtestigo ni Jesu-Cristo na satong Kagurangnan. Iyo po ini an ultimong pakikipagtipan asin ipapahayag sa sato kan mahal na Diyos, asin ining pakikipagtipan na ini dai na nungka mawawara, mapapara, o magagadan. Magigiromdoman ta po sa huring pamanggi, ini po satuyang dadangog o madadangog sa Huwebes Santo, sa pagkaon mintras na nagkakaraon an mga apostoles asin si Jesus. Duman babaakon niya an tinapay, asin sabi niya, "Akoa nindo ini asin kakana, ini an sakuyang hawak na idodolot para saindo." Asin sa pagkua niya kan kalis, sasabihon niya, "Akoa nindo ini asin inoma, ini an kalis nin sakuyang dugo, dugo nin bago asin danay na tipan." Daing kataposan na pakikipagtipan kan Diyos sa sato. Sa liwat, nakipagtipan an Diyos sa tawo. Pero ining pakikipagtipan na ini, dai na nungka ini mawawara, dai mapapara, dai matatapos. Huli kan sakripisyong gigibohon ni Jesus. Iyo po ini an misteryo Paskwal. Kun siring, nautob, nangyari ini, ining misteryo Paskwal na ini, huli kan kasumbikalan nin tawo. Kita man lang mismo an tuminalikod sa Diyos. Itong pakikipagtipan niya sa sato, enot sa gabos kan tinawan niya kita nin buhay asin gabos na karahayan duman sa Hardin kan Eden, nawara ini. Asin maski ngani pirang beses siya nakipagtipan sa tawo, dai kita naging dayupot, dai kita nagdanay, nalingawan ta siya, nagsamba kita sa mga diyos-diyosan, alagad dai kita pinabayaan kan Kagurangnan. And iyo po yan an Marahay na Bareta. Mabalik po ako giraray ako sa Ebanghelyo ni Juan. Sarong famoso pong bersikulo, kapitulo asin bersikulo, Juan 3, bersikulo 16. Ano po? Namotan na gayo kan Diyos an saiyang banwaan, an kinaban. Asin itinao niya digdi an saiyang bugtong na Aki, bako tanganing kondenaron an kinaban, kundi ini saiyang iligtas asin tawan nin buhay. For God so loved the world that He gave us His only Son. Asin iyo po ini an misteryo Paskwal na satuyang pinaghuhurup-hurupan ngunyan sa semanang ini. Kun siring, Ini po na mga aldaw na ini na satuyang paghuhurup-hurupan, aldaw na inotob nin mahal na Diyos. Ining bilog na semanang ini, sarong semana, sarong pagmanifestar nin, masasabi ta po na bagong paglalang, bagong paglalang. Naromdoman po nindo na, sigon sa libro kan Henesis, kan linalang nin Diyos an kinaban, anom na aldaw niya ining ginibo. Siguro po masasabi ta na iyo ini an sarong semana man na mahihiling niyato sa mga aldaw na ini kan Semana Santa na pig-uutob na nin mahal na Diyos an bagong paglalang niya. Asin ini magkakaigwa nin kapanoan sa sakripisyo nin Kagurangnan na Jesu-Cristo duman sa krus. Kaya sabi ko, mga tugang, ini pong enot na parte kan satuyang paghurup-hurop, reflection manongod kan misteryo Pascual. Misteryo ta, dipisil ladupon. Dipisil niyatong saboton. Kun minsan para sa iba, rarumon mga ano ko yan, mga bagay na yan. Dipisil niyang mahiling, masabotan. Ta enot sa gabos, yaon pa man giraray an problema, nata ta madiklom man giraray an kinaban, nata ta nag-iiriwal man giraray. Dai nangangahulugan na ini, dai nin kamugtakan itong misteryo Pascual nin satong Kagurangnan. Kaya kaipuhan po, tanganing masabotan ta ini, sabi ngani kan satuyang Santo Papa, si Pope Francis, mahiling kita sa krus ni Cristo. Itututok ta an satuyang mga mata, an satuyang mga puso, an satong bilog na atensyon sa semanang ini sa krus nin satong Kagurangnan. Kaya ngani po, mahiobserbaran nindo sa mga simbahan ngunyan, tinarahuban po itong mga estatwa. Saro lang an maluwas diyan pag-abot kaining kataposan kan semana, an krus nin satong Kagurangnan. Ta iyo ini an magiging focus kan semanang ini. Diyan sa krus na iyan po, yaon diyan mauutob an gabos na mga pagpagiromdom nin mahal na Diyos sa satuya, na kita padaba niya, na dai kita pinababayaan, asin huli ngani kaining labi-labing pagkamoot niyang ini sa sato, handa siyang idusay an saiyang sadiri sa krus. Saro ngani po yan na garong kababalaghan o kadipisilan na dipisilon na akoon kan mga tawo na Diyos ngaya magsakit sa krus, magpagadan. Nata ngaya ta dai niya na sana, halimbawa, tinudok an saiyang muro asin nagpabulos nin dugo? Kaya yang gibohon kan mahal na Diyos. Mahapot po siguro kamo kun nata. Sa sakuya pong paghurup-hurop, mga tugang, kaya ini inako ni Jesus, ining labi-labing pagsakit, sakripisyo. Bako lang duman sa krus, kundi sa paghampak saiya, pagkondenar saiya kan sadiri niyang banwaan, itong pagtalikod kan saiyang mga namomotan na disipulo, gabos ini pag-insulto, pagduhagi, pag-ulog-ulog, pagkulog, sinuntok siya, sinampaling siya, ginarabot an saiyang bigote, hinampak siya, pinapaasyan siya nin krus, maski lanog nang maray an saiyang hawak. Magigiromdoman po nindo an bersyon kaini kan pasyon na ini duman sa pelikula ni Mel Gibson, The Passion of the Christ. Arog po kaito, sabi ngani kan banal niyatong Santo Papang si John Paul II, Saint John Paul II, kan madalan niya itong pelikulang ito, sabi niya, "It is what it was." Arog niya kaito an pagsakit nin satong Kagurangnan. Kaya masabi kita, nata ta gigibohon ito ni Jesus? Nata? Tangani pong ipahiling sa sato na anoman na pagsakit na satong aagihan, inagihan niya ngona sa krus. Dai kita makakasabi na dai kitang inaagihan na kadipisilan na dai ta mahihiling sa krus. Kaya po, an semanang ini, imbitasyon para sa sato, hilingon ta an krus nin satong Kagurangnan. Pero, sabi ko ngani po sa pagpoon, dai nagtatapos an misteryong ini sa kagadanan sa krus. Matapos ini, ining semanang ini, sa Domingo nin pagkabuhay liwat. Mabubuhay liwat si Jesus. Tanganing sabihon na bakong arog kaitong nakaaging panahon na itong mga maray na tawo, itong mga mabuot, si Abraham, an mga propeta, an mga hade kaito, naging maray na mga tawo sinda, si Moises, gabos, pero nagkagaradan sinda. Arog man kaya kaiyan si Jesus? Dai. Magagadan siya, totoo, tanganing ipahiling sa sato na inagihan niya talaga an gabos na pwedeng agihan nin sarong tawo. Naogma siya, nadagit, naghibi, nakulogan, nagmundo, asin nagadan, siring sa sato gabos. Asin nabuhay siya liwat. Sarong bagay na dai magigibo kan tawo sa sadiri niyang kakayahan asin disposisyon. Diyos lang an makakatao kaiyan. Pero bako ining bagay na basta na lang itinao sato kan Diyos. Iyo, itinao niya sa sato, pero sa paagi nin saiyang Aking bugtong na naging arog sa sato, tawong arog sa sato, tanganing makapag-identify kita duman sa krus niyang ito, sa saiyang mga pagsakit asin kadipisilan, tanganing masabi ta na bako lang ini pelikulang pigpapahiling kan Diyos na garo kitang masabi, "Parakpakan ta nabuhay si Jesus liwat hali sa mga gadan." Binuhay niya liwat an saiyang sadiri, o nabuhay siya liwat hali sa mga gadan para sa sato. Tanganing anoman na eksperyensya niyato nin kagadanan, pisikal man ini, moral o espiritual, aram ta na dai ini magtatapos kun kaibanan ta an satong Kagurangnan na si Jesus. Dahil ini gabos matapos sa bagong buhay, sa pagkabuhay liwat. Iyo po ini an misteryo Paskwal na paghuhurup-hurupan ta sa mga aldaw na ini kan Semana Santa. Pero mga tugang, dahil ngani po ini misteryo, sabi ko ngani, dipisil talagang ladupon, dipisil na maako na basta-basta. Ini mga aldaw man po ini, mga tugang, igwa ning mga pigtatabang satuya na mga paamaagi tanganing mas lalo niyatong maapresyar, siguro masabutan, asin maging tudok sa boot ta an paglaog kan misteryong ini. Ano po ini? Iyo po ini an ikaduwang elemento kaining paghurup-hurop tang ini ngunyan. Kadakul po na mga bagay magpoon sa mga imahen, mga simbolo, mga sakramento na satuyang lalaogan sa mga aldaw na ini na matabang sato tanganing masabutan ta ining misteryo na itinatao sato nin mahal na Diyos para sa satong kaligtasan. Yaon na po diyan, inot, sa Domingo, Domingo de Ramos, ito pong paglaog ni Jesus na matriyumfo sa Jerusalem. Nakalunad siya sa sarong asno, sinabat siya kan mga tawo, asin duman, pinahiling po duman na garong sa pagpoon na pagpoon, huli ta naging popular asin pamoso na si Jesus, huli kan manlaen-laen na mga ginigibo niya bago pa siya nagduman sa Jerusalem. Sa Galilea, sa Samaria, kun saen siya nagpredikar asin nagmisyon, kadakul siyang mga ginibong karahayan, milagro. Binuhay niya an gadan, mga buta nakahiling, bungog nakadangog, maski an dagat, pigpakalma niya, mga tawong rinibo, pinakakan niya, hali lang sa limang tinapay asin duwang sira. Ini po mga ngangalasan na bagay na ini, naging dahilan na maging famoso si Jesus. Asin gabos na tawo, orog na kan semanang ini, iyo po ini paano an semana kaining Paskwa na inaapod, nag-aandam po ining mga tawo, mga Hudiyo, na pag-abot kaining kapyestahan na ini, na orog kadakula, minatiripon sinda sa Jerusalem tanganing magsamba, magdolot ning atang, tanganing pabanalon, linigan an saindang mga sadiri para sa paggiromdom na ini. Arin, ano po ini pigigiromdom na ini? Itong pagligtas sa sainda kan Kagurangnan duman sa Ehipto, na sinda naging talingkas na banwaan. Asin iyo po man ini an satuyang pinaggigiromdom digdi sa panahon na ini nin Paskwa. Ngunyan, dimalaog na po si Jesus sa Jerusalem, duman ipinahiling an saiyang pagiging Mesiyas na pig-welcome kan mga tawo. Naging popular na siyang maray, midbid na siya. May mga tawo na dai pa siya nahiling, pero nadangog na an saiyang mga maray na gibo. Mala ngani po, ta dai pa lang nahaloy, kan sa istoryang ini, binuhay niya si Lazaro. Duman sa Betania, saro pong lugar na harani nang maray sa Jerusalem. Kaya, huli kaining mga ngangalasan na ini, naging popular na maray si Jesus. Iyo po ini an enot na dakulang selebrasyon na satuyang iengkwentrohon digdi sa semanang ini. Kaya an ladawan kaining mga tawo na nagsasabat ki Jesus, nakapalma, nakalangkoy, nagbubuklad kan saindang mga alikboy diyan sa salog, tanganing ipahayag lang na ining tawong ini banal, migrerespeto ninda an saiyang pagdatong sa saindang banwaan. Magayonon baga po na simbolo ini nin pag-ako kan banwa sa Kagurangnan na maggigibo kan saiyang misyon digdi. Pero, totoo, dai ninda naantisipar na ining misyon na ini matatapos sa kagadanan nin satong Kagurangnan. Pero iyo po ini an enot na mga imahen na mahihiling niyato sa semanang ini. Pakatapos, Dai mahaloy, yaon na po diyan itong pagselebrar ta kan Huring Pamanggi, na kun sain, sabi ko ngani po kasubago, si Jesus, kun makua ning tinapay asin arak, asin ini bebendisyonan niya, sasabihon niya na ini an sakuyang hawak, ini an sakuyang dugo na iatang para sa saindo. Dugo nin bago asin danay na tipan. Ini po sa giraray, pagiromdom ini kaitong nangyari duman sa Ehipto. Kaya ngani po ining kapyestahan na ini kan Paskwa, pagiromdom kaitong nangyaring ito nin pagliligtas. Kun siring, ining Huring Pamangging ini, manifestasyon, an enot na ekspresyon kan pagliligtas kan Dios sa tawo. Huli kaining tinapay asin arak, na sasabihon ni Jesus, hawak niya asin dugo, na ipapakakan asin ipapainom sa sato, magkakaigwa kita nin bagong buhay sa saiya. Katalingkasan na sa giraray dai pwedeng makamtan nin tawo. Iyo po ini an masunod na mga imahen, mga simbolo, mga ladawan na magtatabang sa sato. Pero sa giraray, kun patos kita nin kadakul na mga aktibidad sa Semana Santang ini, madidipisilan kitang mag-purify, magsala kan mga tunay na mga bagay, mga imahen, mga tabang, tangani na ining espiritu kan Semana Santa, tunay niyatong malaogan. Iyo po ngani an rason kun nata ta pig-iimbitaran mi kamo sa paagi kan inang simbahan po, sa paagi niyamo, na ilimitin niyato an aktibidad siring kan mga dati niyatong ginigibo kan ordinaryong mga aldaw nin satong buhay. Tawan ta ning atensyon an satong sadiri na makapaghurop-hurop, magpundo, magmansay, mag-obserbar, maghiling. Ta huli ngani po kan yaman kaining misteryong ini, dai ta ini basta-basta madadakop. Ay, iyo na yan, arog palan kan pagkagadan ni Jesus. Iyo pala an pagdusay kan saiyang sadiri. Iyo pala nini an pakikipagtiman nin Kagurangnan. Kundi, sain niyato ini mahihiling? Sa simbolo kan tinapay asin arak. Duman sa Huring Pamanggi. Ipapahiling niyato duman, asin iistorya sa sato sa Huring Pamanggi, itong paghugas ni Jesus kan bitis kan saiyang mga disipulo. Saro na naman po itong simbolo asin imahen kan kapakumbabaan na ginibo kan Dios para sa sato. Dios na mamurawayon, Dios na daing kataposan, Dios na pinagsasamba asin kinakatakotan kan gabos na mga potestad asin kapangyarihan sa bilog na kinaban, sa bilog na linalang, nagduko, nagpakumbaba, asin naghugas kan bitis nin mga disipulo, siring na ginigibo nin sarong oripon. Gustong sabihon po, naging sarong oripon si Jesus. Ipinahiling niya ini, tangani na ining halimbawa na ini, siring na gayo kan sinabi niya, ta si Pedro, kan nagrani na si Jesus sa saiya, sabi ni Pedro, "Kagurangnan, dai mo ako hugasan an bitis ko. Dai mangyari yan. Ta bako akong maninigo na hugasan mo." Sabi ni Jesus ki Pedro, "Kun dai ka magpahugas kan saimong bitis, dai ka makikisumaro sa buhay ko." An siisay man na dai mahugasan kan sakuyang mga kamot, dai magiging maninigo na maging kabtang. Kaya ngani sabi ni Pedro, "Sige po, bako lang bitis, kundi an bilog kong lawas, hugasan mo." Pero sabi ni Jesus, "Bako, tama na ini. Ta nalinigan ka na." An siisay man na nalinigan na magiging maninigo para sa sako. Pero sabi niya, "Kun ako na saindong maestro asin kagurangnan," asin iyan, ako iyan, minimidbid nindo iyan. "Kun ako maestro nindo asin kagurangnan, naghugas kan saindong mga bitis, kamo man dapat magpahinanaw-hanawan." Itinutukdo sa sato giraray nin satong Kagurangnan an sarong importanteng aspeto kan buhay nin Kristiyano, an buhay nin paglingkod. Kaya po, magigiromdoman ta ining nakalihis na panahon kan Kwaresma, inimbitaran po kita kan inang simbahan na bako lang po kita na mag-ayuno, mag-abstinensya, magpangadyi, magkumpisal, kundi magtao nin tabang, magmangno sa pangangaipo kan satuyang mga tugang. Tugang na dukha, tugang na inaapi, tugang na nagmomondo. Bako po kaipuhan na an tabang sa paagi lang nin materyal na tabang, halimbawa, kwarta o pagkaon. An pag-unat nin kamot o paglingkod sa kapwa, manlain-lain an ekspresyon. Asin iyo po ini, sa paagi kaining simbolo nin paghugas kan bitis ni Jesus, pinapagiromdom kita na iyo man yan ang buhay nin sarong Kristiyano. Kita man dapat magpahanaw-hanawan, maglingkod sa kada saro, magpatinarabang-tabang, magsuporta sa kagabatan na pinapaasan kan satong kapwa, defenderan an mga maluluya, maging tingog kan mga daing tingog, asin iligtas sa kaoripnan nin anoman na kaoripnan, droga man ini, kasalan man ini, o salang pagsabot. Tabangan an satong mga tugang na makabangon asin maging talingkas. Parte iyan kan satuyang paghugas kan bitis kan satong kapwa. Iyo po ini an simbolo. Asin pag-abot kan Biyernes Santo, kadakul po pang mga imahen an satuyang maengkwentro. Enot sa gabos po, tinatawan kita nin panahon na paghurup-hurupon itong mga pitong huring tataramon kan satong Kagurangnan. Di ba, may siete palabras baga po kita, itong huring, ang pitong tataramon. Bago kita magprosesyon, bago kita magkaigwa kan liturhiya na kaselebrasyon sa simbahan, pinapadangog satuya ining kwenta. Tangani po na madangog ta an mga huring sasabihon nin Kagurangnan, asin duman an mensahe na dapat nyatong madangog hali sa saiya. Ekspresyon kan saiyang labi-labing pagkamoot. Asin po, ano an enot? An enot na sasabihon niya, pagpatawad. Ama, patawada sinda, ta dai ninda aram an saindang ginigibo. Diyos na totoong magpatawad, Diyos na dai ngani siya nin kasalan, kinondenar na kriminal, asin ngunyan nakabayubay sa krus. Nakabitay sa krus, nagsasakit, naghihingagdan. Imbis na isipon an saiyang sadiri, naisipan niya an saiyang kapwa. Itong mga tawong dai nakasabot, nagkasala, asin nagpadusa sa saiya. Ini po siguro, lalong-lalo itong mga lideres kan banwa na an iba itoon duman, pigbabantayan siya na nagsasakit, nag-oogma na siya kinondenar. Asin sa ngunyan, nakamati na sinda nin paghona ninda, tapos na an saindang problema, ta si Jesus napasaway, paribok, asin naggigibo nin kung ano-anong mga salang gibo kontra sa ley ni Moises, ngunyan, uya na nakabitay sa krus, kinokondenar. Sabi ni Jesus para sa sainda, "Patawada sinda, Ama, ta dai ninda aram an saindang ginigibo." Asin paghona ko po, mga tugang, bako lang po sinda itong mga lideres kan banwaan, bako lang itong mga tawong naghampak asin nagpapako saiya na mga soldadong Romano na dai man ining aram kung ano talaga an kahulogan pangyayaring ito. Nag-otob lang sinda kan tugon ni Pilato na, "Sige, ipagadan nindo yan. Ta yan ang kagustuhan kan mga Hudiyo. Ipako na nindo sa krus." Following order, sabi ngani, trabaho lang. Pero naging instrumento man sinda. Pira sa satuya mga tugang an nagsasabing arog kayan, "Trabaho lang ini. Nakakagibo ka nin sala. Anong maginibo ko? Trabaho ini." Sabi nin Kagurangnan sa saiyang Ama, "Patawada sinda, dai ninda aram an saindang ginigibo." Pero bako lang po gabos na nagkasala duman, daing labot o daing pakaaram, ta dai ninda aram an saindang ginigibo. May saro po duman na nagsabi, "Dai mo siya pagkondenaron, ta dai siyang sala." Asin nagrani siya, nagtaram siya ki Jesus, "Jesus, giromdoma man ako kun itoon ka na sa saimong kahadean." Ito pong marahay na parahabon. Duman sa krus na ito mismo, duman sa sitwasyon na ito na kung sain kadaklan na mga tawo nag-uulog-ulog ki Jesus, nagbabantay, mga miron na arog sa satuya kun minsan, kun sain nagbabaradilan, iyo man an tiripon an mga tawo, gustang mag-obserbar, nalilingawan an peligro na pwedeng kamugtan kaninda. Totoo, ito duman, dai sindang peligro ta uto na duman nakapako na sa krus an mga kriminal. Gusto nindang magdalan, mag-orgulyo, sagkod sain ini kuyan, magsasakit, anong oras ini magagadan, ang arog-arog kaya. Asin pinag-ulog-ulog pa ngani ninda. Pero saro duman sa sainda, kan mahiling na siya nagkasala, asin ining tawong sa atubangan niya nakabitay man sa krus arog saiya, nagsulsol, asin nagbalik sa Kagurangnan. Asin an balaog duman mismo nakamtan niya. Tinataraman taka, ngunyan mismo, makakaibanan taka sa paraiso. Asin nahiling ni Jesus an saiyang ina, asin an saiyang padamang disipulo. Sinabi niya, "Babae, uya an saimong aki." Sa disipulo, "Uya an saimong ina." Di iningkargar niya. Matatapos na an saiyang buhay digdi sa kinaban, iwawalat niya an saiyang ina sa marahay na kamugtakan. Asin an disipulo, igwa ning magmamangno asin mag-aataman, an saiya mismong ina, si Santa Maria. An pagpadaba ni Jesus, duman man sa saiyang mga namumutan. Itong disipulo na representante kaitong iba pa na maski ngani nagdurulag, aram ni Jesus na pag-abot kan panahon, mabalik ito asin mamimidbidan an saiyang kamurawayan. Tataramon nin pagranga, tataramon nin pagkamoot, "Uya an saimong aki, uya an saimong ina." Pira sa satuya ang nakakamati kaining kagayonan kan tataramon na ini nin sarong tawo nagsasakit, naghihingagdan, nakakaisip pa na magmangno para sa karahayan kan iba? Pero tawo man si Jesus. Tawo man siya. Asin sa puntong ito, mga tugang, siguro mati niya nang maray an pagsakit. Aram ta na po kun siguro napagbasa-basa ta na kun paano an pagsakit nin sarong tawong nakapako sa krus. Ito na sana nganing ipako ka o matudok ka ning dagom, kasubago lang po, may pigtatahi ako sa kuya, duman sa sakuyang kwarto. Tsaka hihidali ko dahil ta aram ko na mapuon na ining kuya nini sa ang paghurop-hurop ko, napasipara ko na su dagom na itudok ko sa sakuyang muro. Malaniton. Pero ito pa kayang ipako an saimo mga kamot asin bitis sa krus. Asin bako lang po yan. Hinampak na si Jesus. Lanog nang maray an saiyang hawak, paraknit na an saiyang laman. Sabi ngani po kan iba, an saiyang, itong mga entrails niya, itong mga yaon sa laman loob niya, nagruruluwas na, di ba? Dahil ta paraknit na an saiyang laman. Sabi ngani po, para sa iba ngaya, dai na ito nakaabot sa Kalbaryo. Nadismayo na o nagadan na dahil kan pagsakit. Alagad, labi-labi itong pagsakit na ito na inako ni Jesus para sa sato ngani. Iyo ini an misteryo na satuyang pinaghuhurup-hurupan. Pero, huli ta tawo si Jesus, namatian niya man an lanit, an sakit, asin an kulog, kapungawan kan sarong tawong nakabitay sa krus. Kaya siya nag-agrangay, "Diyos ko, Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako?" Bako lang po ito pag-otob kaining hali sa Salmo, na garo bagang so ritual na pigsasabi niya dahil manggangagda siya, kundi namatian niya talaga. Ika man, kita man, labi-labing pagsakit ito. Pero nahiling po nindo, an enot na tataramon niya duman sa krus para sa iba. Saka lang nahiling niya itong pangangaipo niya. Ininot niya nguna an saiyang kapwa. "For God so loved the world that He gave us His only Son." Iyo po ini an pagkamoot kan Diyos sa sato. Iinoton niya kita bago siya. Pero ining pagtaram na ini ni Jesus, bako lang po itong nagtawo man siya kaya nagsakit siya. Tingog ini kan tawong nag-aagrangay sa Kagurangnan. Tingog ini kaitong propeta, kaitong salmista na nagsurat kaini kan enot na panahon. Ta siya nagsasakit. Namamatian niya itong kamondoan na garong dai an Diyos, dai nagtatabang sa saiya. Ginamit ini ni Jesus tanganing ipasabot sa sato na arog kaini an satong kamugtakan. Kun minsan, garong daing Diyos, garong nalingawan niya kita. Asin okay lang sa Diyos na mag-agrangay kita. Iyo po ini an pigsasabi ni Jesus. Kun minsan, habo ta nang mangadyi sa Kagurangnan, ta dai man nagdadangog. Habo ta nang magrani sa Kagurangnan, ta garong siya bungog. Garong dai man nagsisimbag, ta may iba pa siyang pigaatoman. Kaya, nadidisganar kita, nagsasawa na, habo ta nang mangadyi. Sabi ni Jesus, "Dai. Isuriyaw mo, asin madangog siya." Asin ito po, sa mga ultimo niyang tataramon, "Natapos na, napapaha ako." Yan. Mga manifestasyon po kan garong idinusay niya na an saiyang sadiri. Papatapos na an saiyang misyon, sagkod na sabihon niya, "Sa saimong mga kamot, Ama, idinudusay ko an sakong kalag." Asin matatapos an saiyang buhay. Mga importante pong tataramon ini, mga tugang, Magayonon na mga tataramon, pitong huring tataramon, sigon sa tradisyon kan simbahan. Tangani lang po na ining mga tataramon ini, tataramon ta man kun kita nakikihuron sa mahal na Diyos. Biyernes Santo. Magagadan an Diyos para sa sato. Huli ta namomotan niya kita. Malaog po kita, pakatapos kaining Siete Palabras, an iba sato mapartisipar duman sa pagsamba kan krus. Siniyo po ini daing misa sa aldaw na ini kan Biyernes, nin huli ta gusto ta lang pong taon nin galang an pagkagadan kan Diyos. Kaya dai ning misa an simbahan sa aldaw na ini. Igwa kita nin pagsamba sa krus, asin pagbasa kan mga tataramon hali sa Banal na Kasuratan, asin pagpakomunyon. Pero bako ining misa. Asin digdi po, papagiromdomon giraray kita kan istorya kan pagkamoot nin mahal na Diyos sa paagi kan mga tataramon kan mga propeta, si Isaias, si Ezekiel, si Jeremias, si Daniel, asin an Ebanghelyo ni San Juan, an pinakahalaba, asin patos nin paghurop-hurop. Iyo po ini an Ebanghelyo na binabasa ta kada Biyernes Santo, an Ebanghelyo ni San Juan. Iyo po ini an sabi ko na ining mga aldaw na ini, patos nin simbolismo, nin mga imahenes. Matapos pa ngani po ini sa prosesyon. Asin ini po sarong bagay man na nagtatabang sa sato, tanganing mapaspararom ta pa an istoryang ini nin pagsakit kan Kagurangnan. Digdi po sa prosesyon, na kun saen iriba an mga santos asin itong mga manlaen-laen na kabtang kan pagsentensya ki Jesus, paghampak saiya, an iba diyan igwa nin mga itong mga imahen manongod sa itong sa Ecce Homo, itong paghampak saiya, an iba ngani, yaon si Judas na pighadokan siya, garong-arog kayan. Yaon po digdi mga kabtang ini kan so pagsentensya asin pagpasiring ni Jesus sa krus. Asin itong mga santo, si San Pedro, si San Juan, si Veronica, si Magdalena, iyo po ini, santa, mga arog kaini. Tangani pong mahiling ta man duman sa mga santang ini, bako itong, "Ay, magayonon an saiyang bado, ay, kulang ining burak na samno, ay, nagkikimat-kimat an ilaw, o nata ido tagadan na itong mga kuyan," garong arog yan. Bako po ito, ini yung mga tabang tangani na mapaghurop-huropan ta. Ining mga tawong ini, naging kabtang ini kan istorya kan pagsakit asin pagkagadan ni Jesus. Ano kaya so namamatian ninda kan momentong ito? Kun kita ang nakatindog duman, ano man kaya ang namatian ta? Kaibanan kaya kita sa mga nag-ulog-ulog, o kaibanan kita kaini mga disipulo na nagdanay, naging dayupot, maski ngani binugtak ninda an saindang sadiri sa peligro? Ta pwede man sindang arestaron asin ipako man sa krus. Nata ta suminabay sinda? Nagsabay man kita sa prosesyon. Para sa ano? Para magdalan? Para mag-ulog-ulog asin "Hello, hello," kan, so, kan. Nagpoprosesyon kita, anong dara-dara ta? Cellphone o kandila? Dara-dara ta an pamibi o an pakipag-istorya sa satong barkada? Nata ta nag-iiba kita? Prosesyon po ini, mga tugang, na tabang tangani na padagos niyatong mapaghurop-huropan ining misteryong ini kan pagkagadan nin satong Kagurangnan. Por lo menos, sagkod sa aldaw na ini, an saiyang kagadanan. Pero sa liwat, dai po matapos digdi. Igwa kita nin sarong aldaw nin pahingalo, an Sabado de Gloria, an pig-aapod ta, pahingalo. Kaya lang po, iyo ngani ini kun minsan, dahil tapos na so Biyernes Santo, tapos naman so Semana Santa para sa iba. Daralagan na sa dagat, nagkuriya na sa mall, giraray, balik na giraray. Anong nangyari? Sabi ko ngani po kun minsan, yan ang problema sa mga arog kaini, na pag sagkod lang kitang Biyernes Santo, an Semana Santa ta, Biyernes Santo man pirmi an buhay ta. Dai ta namamatian, dai ta nahahalat an pagkabuhay liwat nin satong Kagurangnan, na iyo an pinaka-highlight kan semanang ini. Kaya, banggi kan Sabado Santo, iyo po ini an mga espesyal na mga imahen, mga simbolo, mga images na gagamiton ta, tangani na ipahayag ining mas dakulang misteryo kan pagkabuhay liwat kan tawong nagadan na ipinako sa krus, linubong, asin ngunyan nabuhay liwat. Yaon na po diyan itong Vigilia Pascual na inaapod ta. Itong pagsindi, pagsulo kaining Sirio Pascual, sarong dakulang kandila, Kaipuhan dakula po ini ta sa bilog na 50 aldaw, pakatapos kaining Semana Santa, itong Easter season, yaon digdi, ibubugtak ining kandilang ini, papalaadon ini sa gabos na liturhiya kan simbahan, tanganing pagiromdomon kita, itong ipinako sa krus, iyo ini ngunyan kandila na naglalaad, ilaw nin kinaban, dinaog an kagadanan, dinaog an kadikloman, dinaog an kasalan. Iyo ini si Jesus na nabuhay liwat sa mga gadan. Huli ta dai kita ning mas konkretong paagi tanganing patunayan ta na ini si Jesus nabuhay liwat, maski ngani itong lulubngan, dai pwedeng masabi na pruweba ito na nabuhay liwat si Jesus. Anong pruweba? Ta miling daing laog, nabuhay na siya liwat. Dai ta, bako po ito, dai ito nagpapatunay. Simbolo, pagiromdom, tanda. Iyo, dai na siya duman. Sabi kan mga soldados, "Basta na lang daa nagliwanag, kung ano man." Sabi kan mga Pariseo, "Hinabas so lawas, kaya magsabi nabuhay liwat." Pero sa mga disipulo na nakaengkwentro ki Jesus, magpoon ki Maria Magdalena, itong mga babae nagduman sa lulubngan, itong mga apostoles na pigpahayagan ni Jesus, itong duwang disipulo pasiring sa Emmaus, itong duwang lalaki naglalakaw parayo sa Jerusalem, maengkwentro ninda an nabuhay liwat na Kagurangnan. Pero po, dai kita ning pangapotan kaini, kundi mga simbolo, imahen, kandila, tubig. Mabendisyon kita nin tubig ngunyan. Simbolo ini, enot po, kan kagadanan. Dahil ta sa pagdakit sa Dagat na Pula kan mga Israelita, duman ginadan ninda itong saindang pagkaoripon, asin nakahawas sinda pakabalyo duman sa bagong buhay. Iyo man po ini, arog kan bunyag. Kaya ngani po iyan, kun minsan igwa ning selebrasyon nin pagbunyag, usually adult baptism, sa pagselebrar kan Bihilia Pascual na ini. Nin huli ta, selebrasyon ini nin bagong buhay. Iyo ini an bagong paglalang. Iyo na ini an bagong creation. Kaya po, yaon magamit kita nin tubig, pagiromdom sa sato, na iyo ini an simbolo nin paghawas ta sa kaoripnan nin kasalan asin nin kagadanan. Aleluya, an awit niyato sa aldaw na ini. Yaon po diyan an iba pang mga rito o ang selebrasyon, arog kan salubong, an pagselebrar kan kuyan mga, ano ngaran kini, itong manlain-lain na kapagpahayag kan pagkabuhay liwat nin Kagurangnan. Yaon na po yan digdi sa Domingo de Resurreccion o an pagkabuhay liwat. Sa ngunyan po, nagtatapos ini yung Semana Santang digdi. Asin, huli ngani kaini, sinasabi ta po digdi na nasa satuya na an pag-ako kun ano an mensaheng naresibi ta sa mga aldaw na ini. Asin ini po yan an ikatolong kabtang kan satong paghurop-hurop ngunyan. Ini po gabos na pinaghururonan ta, pinaghurup-hurupan ta ngunyan. Dai po ini nin kahulogan kun sagkod lang ini sa satong isip, magsabot kita, nahiling ta itong mga, kuyan, prosesyon, ladawan, kung ano-anong mga imahenes diyan. Sagkod na dai ta ini nahihiling sa satuyang buhay, dai ning kamugtakan ining Semana Santang ini. Asin iyo po ini an ikatolong magayon na mapagtawan ta ning atensyon. Sain ini minalaog sa buhay ko ngunyan? Ano an Semana Santa na sakong kinamumugtakan? Ano an mga pagsakit asin kadipisilan na satuyang inaagihan? Bilang indibidwal, bilang pamilya, bilang banwaan, bilang kinaban? Kawaran nin paglaom dahil ta pirmi ka na sanang dai nakakua nin trabaho, an saimong mga paghingowa dai nagreresulta sa marahay, pigsisikwal ka o pigduduhagi kan saimong kapwa, may pagkabaranga, pag-iriwal sa harong, pigagamit ka kan saimong kapwa, nakakamati ka nin pagdusta kan saimong dignidad, pig-aakusar ka sa salang paagi, kinulogan ka sa pisikal asin moral na paagi, nai-experience niyato an pagkabaranga sa buhay politikal, sa buhay sa ekonomiya, grabe an pagtios, may mga giyera sa kinaban. Iyo po ini an mga pig-aagihan tang katotoohan. Paano ta mahihiling an Semana Santa o an mensahe kan Semana Santa? An mensahe kaning misteryo Pascual nin satong Kagurangnan. Sain ko mahihiling ining pagdusay kan Dios para sa sako na nagsakit, tangani lang ako guminhawa? Kun sa ngunyan sige-sige an pagsakit na nahimamatian ko sa sakong buhay, mahalaga kaya o makahulogan an Semana Santa para sa sako? Sa sakuya man ang paghingowa na maging makahulogan, magkaigwa nin bunga an sakuyang mga pagpagal, ini kaya nahiling ko sa krus ni Cristo? Kun si Jesus nakabitay duman sa krus asin nagadan, na garong daing kamugtakan so gabos niyang pagpagal. Maski an saiyang mga disipulos, binayaan siya, tinalikodan. Nagkapira lang an nagdanay duman sa pamitisan kan krus niya. Ano an mensahe kaini kung namamatian ko an siring na pagnegar, pagpasipara o paglingaw kan sakong mga namomotan? An tinapay asin arak na itinao ni Jesus sa sato, na magiging pinakatanda asin simbolo kan saiyang danay na presensya sa satong kinaban. Ano an relasyon ko digdi? Nagsisimba ako? Nagkukomunyon ako? Ano an klase kan tratamiento ko, an pakikipagrelasyon ko digdi sa sakramentong ini? Pig-apresyar ko daw itong bunyag na sakuyang inako, pirang taon na ang nakaagi, dai ko na ngani maromdoman, o dai mo aram dahil ta sa dayoton ka pa siguro kan ikabinunyagan. Kadaklan sa sato, arog po kaya. Pero iyo po ini, mga tugang, an gabos na mga manlain-lain na mga imahenes, mga katotoohan na parte kan satuyang pagka-Kristiyano, kan satuyang buhay ngunyan, na nagtatabang o tinatabangan na orog niyatong masabotan huli kan Semana Santa. Sa saaroaldaw na satong pagkabuhay, paano ta po nahihiling ining panggana ni Jesus sa saiyang krus? Sa tahaw kan satuyang mga pagduwa-duwa, sa tahaw kan satuyang mga kakulangan, dahil ngani ta an kinaban niyato garong pirmi na sanang nasa katikapuhan, an satuyang buhay pirmi na sanang pantos ning utang. Paano niyato nahihiling ining Semana Santang ini? Mga tugang, sa pagtatapos po kani paghurop-hurop na ini, ang kamawotan ko lang po asin pamibi na sa liwat, tawan ta ning oportunidad na satuyang sadiri na maghurop-hurop siring sa maninigo. Tawan ta nin panahon an satuyang mga sadiri na dangogon na maray an tataramon nin Dios sa mga eskriptura na satuyang binabasa o nadadangog, lalong-lalo na sa liturhiya kan simbahan. Lugod sa laog kan mga aldaw na ini, mga tugang, tawan ta nin oportunidad na itong pagsakit, itong pagdusay ni Jesus kan saiyang buhay, magpoon pa na itao niya ini hale duman sa saiyang kamurawayan, asin akoon niya an satuyang pagkatawo, sagkod na siya ilubong asin mabuhay liwat. Lugod, mahiling ta man po ini, itong kasaysayan na ini nin pagliligtas na satuya man namamatian na nangyayari sa satuyang buhay. Bako pong kompleto an istorya nin pagliligtas kan satong Kagurangnan sa kada saro sa sato. Iyo po yan an totoo. Siguro, masasabi ta na kita ilinigtas na nin satong Kagurangnan. We have been redeemed dahil ta idinusay niya na an saiyang sadiri sa krus. Nagadan na siya, asin nabuhay liwat. So, itong panggana niya, mga tugang, panggana niyato. Pero an kada saro sa sato dapat magpartisipar sa kaligtasan na bunga kan pagliligtas na ini, kan pagtubos nin satong Kagurangnan sa sato. Totoo, tinubos niya na kita, pero nasa satuya man kun mapartisipar kita sa pagtubos na ini, asin an satuyang buhay maging maninigo sa pagtubos na ini, na iyo an madara sato sa kaligtasan. Kaya duwang bagay po yan, mga tugang. Iyo, tinubos na kita ni Jesus. Niligtas niya na kita huli kan saiyang sakripisyo sa krus. Pero an personal na kaligtasan na dapat mangyari, mangyayari lamang ini sa partisipasyon nin kada saro sa sato. Bako po sa pribadong paagi. Ang satong relihiyon bakong pribadong bagay between you and God alone, between and my God. Bako po yan. Ang satuyang pagtubod nasa konteksto kan komunidad na inaapod tang simbahan. Kaya sa kada pagpartisipar ta, diyan man kita nagkakaigwa nin tsansa nin kaligtasan na mapapakinabangan nin kada saro sa sato. Asin an kaligtasan na ini, bako lang para sa sako, kundi man para sa sakuyang mga kapwa na maaapektaran, makikinabang, asin maliligtas man huli kan sakong halimbawa sa aroaldaw kong pagkabuhay. Bendisyonan logod kita nin mahal na Dios, mga tugang, asin an kaogmahan kan pagkabuhay liwat nin satong Kagurangnan satuyang makamtan pagtapos kan Semana Santang ini. Bendisyonan po kita sa ngaran kan Ama asin Aki asin Espiritu Santo. Amen. Saindong nadangog an Lenten Reflection digdi sa DZGB. Salamat sa saindong pag-antabay.